Allinchamusqas kachunku chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha rimarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kay killachaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runa Víctor Heredia nisqata. Pay takirenqa Potosí nisqata, chayta uyarisun, qhawarisun imarayku. Kay qhelqasqa Jesús Ángel Chaguada Maldonado 74-76 nisqa mañarimun kay takiyta uyarinapaq, qhawarinapaq. Chantapis qankuna yachankichisña kay takiy runa karishan kay Argentina suyumanta, chayraykus mañariman chay runa masisninchista kay Argentina suyumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta, imapaq pichus kay videowan tinkonqa chay yachayta ñawirenqa, chayman hina astawan riqsinqa, chayman hina astawan mask'anqa videosnin uyarinanpaq. Chayraykus mañamuykichis, chantapis mañaykichisman qhawarinaykichista kay canalpi chay chhika videos karishan tukuy laya takiykunas qankunapaq uyarikunaykichispaq, qhawarikunaykichispaq. Chayman hina mañamunkichisman ima takiy runatachus qhawariy uyariy munankichis noqa apamunaypaq, chayman hina astawan qhawarikusun takiykunasta. Hinallatataq pichus k'askakamun kay canalman, pichus qhelqakamun kay canalman, pichus chaskis churamun chay churana chaskis, chaykunapaq apachini uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiy makita, chantapis allin p'unchay kachun qankunapaq tukuypaq pichus qhawamusawanku chaykunapaqpis. Imatawan niyman? Ama qonqaykichischu makisituykichis oqhariyta, qhelqemuyta, chaywanqa noqata yanapawankichis, chayman hina astawan riqsisqa kanqa kay canal, chayman hina takiy runanchispis riqsisqa kanqa. Imatawan niyman? Ama qonqaychischu ima llaqtamantachus qhawamusawankichis, chaytapis nimuychis, chayman hina riqsinakusun, ima suyusmantachus qhelqemusanku, manachu, chayta qhawarisun. Kunan rimarisaq Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy lunes les traigo al artista Víctor Heredia. Él nos va a interpretar la canción Potosí a petición del suscriptor Jesús Ángel Chaguada Maldonado 7476. Por él vamos a escuchar esta canción. Y también pedir a mis hermanos argentinos que comenten todo lo que sepan del artista. De esa forma las personas que coincidan con este vídeo tendrán buena información y al mismo tiempo tendrán curiosidad de conocer a ese artista, ¿no? Así también pedirles que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de la gente, como también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. También a todas aquellas personas que se han suscrito, que me han enviado mensajes, que constantemente sugieren canciones, para todos ellos un gran saludo y para todos los que me están viendo y para todos ya los que forman parte de este canal. Y también desearles un buen día. ¿Qué más? Y no se olviden de levantar su manito y dar me gusta, porque de esa forma me ayudan a mí comentando. Y es la única forma que podemos ayudar a los youtubers y a todas las personas, artistas y a todos los que hacen algún contenido en algún canal, ¿no? Y eso es lo que les pido, porque de esa forma me ayudan ustedes. Y tampoco no se olviden de qué parte del mundo me están viendo, para que yo vea qué países se están integrando mediante la música en este canal. Ya estamos casi toda Sudamérica, nos falta Uruguay, ¿m? Ese país nos falta. No, tenemos de Uruguay, sí. El que no tenemos es de Paraguay. Estoy equivocando. Sí, el que no tenemos es de Paraguay. Pero bueno, ya muy pronto se asomarán por este canal los hermanos paraguayos. Bueno, sin más que decir, vamos a escuchar la canción Potosí. Y como siempre, lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentar. Así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios mediante sus mensajes. Eso es evidente. Qankunapis llajtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta imachus rijch'arisonqachis, imatachus yachankichis chay takimusqanmanta chayta qhelqarimuychis. Ama qhepakuychischu, ñawpaqman rinanchis tiyan, mirachinanchis tiyan runa siminchista. Kunan qallarina uyariyta qhawariyta kay takiyta. Así íbamos desapareciendo de la faz del continente. Lentamente, nuestros líderes fueron asesinados y la indianidad esclavizada en las minas de oro y plata que eran descubiertas y vaciadas impunemente con el esfuerzo y el dolor de nuestros hermanos. Solamente en Potosí murieron 8 millones de indios por la ambición europea. 8 millones de muertes es demasiado dolor como para olvidar que fueron causadas solamente por una insaciable sed de poder y riqueza. ¡Wow! La voz de Víctor Heredia tiene fuerza, transmite. Al menos a mí me hace imaginar cosas, retroceder años atrás. No sé a ustedes, pero al mismo tiempo en la letra mismo dice, antes teníamos líderes, nuestros líderes, dijo. Hoy en día no tenemos líderes. Antes había personas que defendían de verdad lo suyo, lo que era parte de su país, lo que está en su país. Tenían líderes que informaban de todo lo que pasaba y por qué iban a luchar. Hoy en día no hay líderes, hoy hay personas que quieren el poder para dominar. Manejan cantidad de dinero con, mejor dicho, de dinero y gente con mala información. La mayoría de nuestros hermanos indígenas no saben ni por qué están marchando, porque entre esa marcha tienen un comunicado erróneo, ni siquiera es la verdad. Muchos dicen que estamos luchando por la democracia, cuando realmente están luchando por los intereses de aquellos que realmente quieren el poder, porque la democracia es informar todo lo que está pasando en un país. Y si esa persona decide y quiere luchar, lo hará. Y si no, no. Pero muchas de esas personas que no quieren luchar son multados, sancionados, si no quieren ir a marchar, si no quieren ir a bloquear. Porque un bloqueo que hace paraliza todo un país y la economía por ende se paraliza. Y todos los destrozos que hay, quienes pagan el mismo país. Y eso no se dan cuenta. Nuestros líderes ya no existen como existían antes. Y lo que relata es también lo que pasó hace años. De todo lo que han, de todas las personas que han muerto, tanto indígenas como hermanos africanos que trajeron a nuestros países, de todas esas personas que han luchado por ser libres, por dejarnos algo en nuestro país, nosotros no valoramos. Tenemos que dar valor, pero valor sin odio, porque si damos valor con odio, nos estamos envenenando y no razonamos a la hora de actuar. Tenemos que eliminar el odio, tenemos que pensar de diferente manera. Eso es lo que puedo decir con esta introducción de esta gran canción. Noqa nini llaqtamasis kay takin kay Víctor Heredia umayta phawachiwan chantapis t'ukuchiwan y qhepamantaq kutirichiwan imaynapichus kawsarqanku kay caciques nisqa, Chay caciquesqa sumaq runata apaykachaq kanku, sumaq qotuchakuytawan paykunaqa willakuq kanku imatachus ruwaq kanku, imatachus ruwanqanku, piwanchus maqanakunku, manachus, tukuy ima willakuq kanku, chayman hina ruwaq kanku. Kunan kay pachapiqa manaña kanchu hina caciques, tiyan runas, suwas, llullas, pichus qolqe apaykachanku, pichus askha runa apaykachanku ovejata hina. Paykunaqa maninkuchu kay llaqtanchisrayku maqanakusun, kay llaqtanchisrayku kayta ruwasun, mana. Paykunaqa llullallata, llulla rimayta apaykachanku. Paykunallapaj tukuy ima munanku. Paykunaqa atiyniyoj kaspaqa ni qhawarisonqankuchu, ni qhawarinpischu, ni pitapis, pichus yanaparqa chayta ni qhawarinchu, jayt'an, maqan, sarun atiyniyun kaspaqa. Chaytaqa qankuna qhawarinaykichis tiyan, kay karuwajyani waqarin, qhawarinaykichis tiyan. Chayta yachanaykichis tiyan, manaña ñawpaj jinachu qankuna apaykachakunaykichis tiyan chay suwa runaswanqa. Mana, waj jina. Kunan uyarina ima ninqachus. Qallarinña. Ya empezó la canción. Sangras por mí, alto cielo de Potosí, fauces abiertas como una puerta de los infiernos, de los infiernos y la oscuridad. Porque dice infiernos. Ciegos, mancos, rotos, infectos, lejos de Dios. Es la tragedia, una miseria, un evangelio, un evangelio de promiscuidad. ¿Por qué dice todo eso? Porque Potosí en sus años de la colonización era el país más poblado del mundo. Y toda la gente que hacía, mataba, robaba y todo lo que hacían a nuestros hermanos indígenas y a todos aquellos que fueron esclavizados, no saben lo que hicieron. Les esclavizaron, les violaron, les mataron, de todo. Ustedes saben mejor que yo. Las canciones hablan por sí solas y este álbum, por ejemplo, Taki Onqoy, es hermoso, si lo pueden escuchar todos, se les va a caer las lágrimas porque a mí me pasó eso. Espero que ustedes no tengan corazón de piedra para que no les pase eso, pero yo creo que sí. Imarayku kay takiypi nin, supaypaj wasinpis kanman karqa Potosí. Imarayku chayta nin. Noqa t'ukuni chayta ninman kay hatun llaqta Potosíman rirqanku tukuy suyusmanta, chay llaqtaman tukuy laya runas waj suyusmanta, chaypitaj ruwarqanku tukuy imata qolqerayku, qori, plata, chayrayku tukuy ima ruwarqanku, wañuchirqanku, suwarqanku, ojllarqanku warmis qharista, chayman jinataj tukuy ima apakapurqanku suyunkuman. Chayraykus jinata noqapaj ni munan kay taki. Chayraykus nin chayta. Kunan uyarina ima nispachus takillanqapuni. Aprender la historia, por lo menos mediante la música, tener curiosidad, investigar por internet, para eso tenemos eso. Penas sangran por mí, alto cielo de Potosí, fauces abiertas como una puerta de los infiernos, de los infiernos y la oscuridad. Chay, kicharimanpis hina kay supaypa wasinmanta punkusninta ni. Nosotros en nuestros países tenemos nuestra historia. Antes de la colonización y después de la colonización. Antes de la colonización, nuestros líderes, que eran caciques, nuestros caciques, han luchado por la libertad. Nos han dejado la emancipación, como se puede decir, ser libres. Pero después de eso, los que han entrado de caciques, de líderes, se han ido corrompiendo, como la mayoría de los que han venido a robar a nuestros países, a saquear a nuestros países. Han empezado a saquear a su misma gente. Y eso ha pasado de generación en generación. ¿Qué quiero decir con eso? Que ha pasado de un gobierno a otro gobierno. Siempre han entrado de los mismos partidos, prometiendo y prometiendo y prometiendo. Y cada vez el país ha ido creciendo y creciendo. Y siempre ha sido los mismos proyectos para el país, a pesar de que la población ha crecido. Debería ser diferente los proyectos. Pero ¿qué hacemos? Somos tan necios de seguir aceptando a los mismos gobernantes, a los mismos corruptos. No dejamos que alguien se postule, a pesar de que no tenga seguidores. Deberíamos escuchar sus proyectos, pero proyectos que se hagan realidad, no que pongan 10 proyectos y decir que los 10 vamos a realizar en 5 años. No, deberíamos analizar de dónde van a sacar dinero, por qué y en cuánto tiempo, a quiénes van a poner para que trabajen en ese proyecto. Saber muchas cosas, pero nosotros estamos más implicados en los problemas internos de ellos mismos que cada día a día en los noticieros nos sacan. Con eso nos hacen perder la razón, porque estamos más metidos en sus problemas que en nuestros problemas que tenemos día a día. Y eso no nos resuelve, porque cuando ellos tienen problemas, nos llaman a todos y como tontos van todos a defenderles supuestamente en nombre de la democracia. Pero cuando nosotros tenemos problemas, nosotros podemos llamar al dirigente y decir, por la democracia o por mí, marcharemos. No, ¿verdad? Entonces, yo no sé si me he salido fuera del contexto de la música, pero tenía que decirlo. Qankuna llaqtamasi uyarisawankichis, kaypi nin, imaynachus karqa unay, chay hatun llaqta Potosí nisqapi. Noqa nini, yachananchis tiyan imachus karqa willaykunas unay, arí, chayman hina t'ukunapaq, chayman hina wajina kawsay maskanapaq. Imarayku, unay runamasinchis maqanakurqanku kacharisqas hina kawsananchispaq, mana watasqachu nima kawsananchispaq, sino kacharisqas. Chayman hina karqa caciques, kunan tiyan gobernantes, umalliqkuna nikun, Chaykunaqa yaykunku phisqa watata gobiernoman. Chay phisqa watapi tukuy ima ruwanku. Chay unaymanta kunankamaqa gobernantes umalliq niyman. Umallisqa kikillantapuni ruwanku, kikillantapuni ruwanku, ni hayk'aq sumaq ruwankuchu. Paykunalla ruwanku. Llaqtanchispi, suyunchispi niyman runaqa miranña, askhamanña tukunchis. Paykuna kikillantapuni ruway munanku, kikillantapuni munanku. Mana waq yachaykunas kanchu, waq ruwaykunas kanchu. Mana yachanchichu imatachus ruwanqanku. Paykuna ch'ampankupi noqanchis sat'isqa kashanchis. Mana noqanchis yachanchischu imatachus ruwasun. Paykuna waqyawanchis yanapayuq tukuy rinku oveja hina. Qankuna ch'ampayuq kaqtiykichis paykuna ninkichis yanapay, paykuna chikiykichis hayt'aytawan hawaman wich'usunkichis. Manachu yachankichis? Ichapis uj runata pichus ninman kayta ruwayman, ichapis chay yanapankichisman. Chayta uyarispa, qankunata mañanaykichis tiyan chay tukuy pichus umalliq kayta munan chijllaypi, chayqa nimunan tiyan imatachus ruwanqa chayta, chay gobiernompi, imaymantachus urqhunqa qolqeta, chayta tukuy imata purinaykichis tiyan, ama qhepakuychichu. Ichapis mana kay takiypi chayta nimunchu. Noqa t'ukusqay nimuykichis, kunan tukuchina uyariyta. Para morir una vez más. Wow, el álbum Taki Onqoy, les invito a que vayan a escuchar su canal de Víctor Heredia y como siempre voy a dejar el link, está todo su álbum. Como yo les he dicho, tienen corazón blando y se ponen a pensar, uff, la emoción que les va a invadir en su cuerpo y brotará por sus ojos. Espero que ustedes también comenten lo que piensen con respecto a esta canción. Realmente necesitamos líderes, líderes que nos defiendan, que defiendan los derechos del pueblo, a pesar que esos derechos ya teníamos adquiridos cuando vinimos a este mundo. Pero ellos nos han metido en nuestras cabezas que sí o sí tenemos que exigir, así que exijamos, ¿no? Noqa nini llaqtamas kay taki onqoy sumaq karisan uyarimuychis askha takiyniyuq sonqoykichis, umaykichis phawarichis sonqoykichista kuyurichis chayman hina waqarinkichis ancha sumaq. Chantapis nini, qankuna yanapamunaykichis tiyan, qillqakamuychis, chaskikamuychis, chaskita hina apachichis, munani nispa qamuychis, ¿sí? Kay kamalla kachun llaqtamasis allin pachi.